Khajani takhuk tei bukhuksong, o jaga Jampuijala thik block ni gana o kaisa private hostel tongo, Rwngkhor private hostel. O jaga no tini kaisa chwrai khoroksa class 4 o pori tongnai chwla John Jomotia Killa Kolomkhai bari bini para o jaga kotor sorwi thwimani. Hinkhe o jaga chwng teising registration no wngkha register khaima jaga nukha. Thik 11ta tini phungni 11ta tamphuru 11ta ni se kisa saka aphuru chwraino rwphai drop siko. Hinkhe tabuk tam tongo prai 2:42. Taisingo hwnkha khe bini a kotor sorjak. Tabuk gamsa bai chwng tukumani a gamsa bai khe kotor sorjak. Rwphaimani 11ta ni se kisa saka o phungni thwikha 1 ghonta, 2 ghonta ni pore hwnkha khe bini mang kwthwi khachijak mankha, kotor sorjak khlai mankha. Bini porimani a room o no borok tongmani thumani. Hinkhe chwng kisisa habwi nailainai yango. Omo hwnkha khe borok o jaga o hostel borok tongmani thik ah jigin taisingo chwng o jaga o, o jaga no bini tongmani room. Khe o jaga ni no bini mang kwthwi karimani. O jaga hwnkha khe bo thuo, o jaga hwnkha khe bo kotor sorwi thwimani. Police rok o jaga ni taisingo kario. Oro tongo. Hwnkha khe tabuk naijaknai hinkhe obo hai tini phungo se 11ta somoio se o chwraino tunani rwphaimani, school o tunwi rwphaimani, private hostel o. O hostel o tini phungo 11ta o se rwphaimani hwnkha khe koyekta ghonta ni bisingo bahai khe kwthwi man, bahai khe khasijak khe man, phaklaio. Na bo saichung saichung da thwi, na kebo bono bwtharo. Obono chwng rwtuknai, police rok bo rwtugwi tongo. Hwnkha khe tabuk borok o je spot o nuknai, bono khasijak khe nuknai, abo hwnkha khe bini logi tabuk hospital o thangjak. Hinkhe police rok bo tabuk kutul baikha. Hinkhe chwng tabuk o a je nuknai, bo bai bo kok salainai. Hinkhe chwng o buma chwrai thwinai, bini buma bupha bai bo chwng thangwi malainai. O chwraini kunu pressure da tong, nogo hoda hwnjak, sada sajak, kwda kutukjak, bongni para o bo thangwi pura chwng details swngnai. Hinkhe o jaga o bo tabuk jehetu gothona kutung kutung drop tabuk kebo kwrwi, chwng aborokno bo swngnai, o chwrai o hostel o kunu satokjagwi da tong, bujagwi da tong, na keboni pressure da tong, boro tangwi phaina soya da wng. Tamo karon wngwi man bo thwimani ukologo, oborokno chwng full chethrona bagwino chesta khlaiano. আচ্ছা, আপনারা স্যার কেমনে খবর পাইছি যে আমরা এখানে, হ্যাঁ, এখানে আমরা যে teacher in charge, যে hostel in charge, hostel in charge আমাদের থানাতে গিয়ে খবর দিছে যে ক্লাস 4-এ পড়ে বাচ্চা ছেলে জন দেববর্মা আজকেই 11:15-তে দিয়ে গেছে মা বাবা। তো 12টার সকালে, হ্যাঁ। 11:15-তে দিয়ে গেছে, আজকেই হোস্টেল খুলছে। তো 12টার সময় এসে দেখে উনি বাচ্চা ছেলেটা হ্যাঙ্গিং অবস্থায় আছে। ওই সঙ্গে সঙ্গে আমাদের খবর দিছে এবং এসে আমরা ঘটনাটা দেখতাছি আর কি, ইনভেস্টিগেশন শুরু হইছে, আমরা চলছে। আচ্ছা, কল করিয়া নি আপনারে খবর দিছে নাকি গিয়া খবর দিছে? না, hostel in charge গিয়া খবর দিছে। আমরা এই মাত্র খবর পাই আইলাম, আমরা already investigation start করে দিছি। কিতা প্রেসার আছে এই বাচ্চাটা? এটা তো এখনো বুঝছি না, এখন আমরা পোস্টমর্টমের জন্য হাসপাতালে নিতেছি, পোস্টমর্টমের পরে এটা বুঝা যাইব কি আসে বিষয়। নিজে সুসাইড করছে নাকি কিতা কি ধারণা আছে? হয়, এটা আমরা দেখি, আমরা ইনভেস্টিগেশন স্টার্ট করছি, এখন দেখা যাক কি হয়। আপনার কই থেকে আসি স্যার? আমি জম্পুই, জম্পুই থানা। থানা থেকে। জম্পুই থানা। আপনার নাম স্যার? মৃণাল কান্তি রিয়াং। ধন্যবাদ sir. Chwrai tunwi rwphai drop si. Hinkhe koyekta ghonta ni bisingo no kotor sorwi thwikha, kotor sorjak khe mankha. Hinkhe tamni bagwi o kotor sorkha o chwrai, tamo pressure tong, sabo bwtharkha, bo ni seng seng da kotor sorwi thwikha. Obo police rwtuknai, tei chwngbo rwtukgano, tabuk chwng oro swnglainai, pura details tamni bagwi obo hai wngkha, chwng kisa swnglainai.